Dingto ni. Bible study October kha tuni nipi masa ni-in kipan thei dinga hun pha hong pia i biak Pasian minthanna ngah masa ta hen. Ki-apna i vekin i lungsim in nei in ken a gingkhiatna thungetna hong nei ning. Topa Pasian, tuni-in na mi siangthote na biakinn siangtho sungah hong puak bek tham loin nangma thu sin thei dingin hun pha nong piak man na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Ka lungsim hong honsak inla a gen a pulakkhia ding keima nuntakna ka hu ka kamte sathau nelhsak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thakin kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni le guai lungdam hi ei. Bible study hun beisa in i siapa Sia Suan in Topa khat bek cih Piancil Lai Siangtho bu sung bulphuh kawm in hong sinpih in thu manpha tampi tak i za a, Pasian thu pen Lai Siangtho i mai-ah om in ei pau tawh kisim thei in i hampha mahmah a, Jesu te hun lai in, Peter te hun lai in, a diakdiakin pawlpi kiphuh ma in Lai Siangtho a sim ding a tuamin om in, tuate bekin Lai Siangtho sim in a khiatna gen thei hi. 1960 masiah cih phial ding khat hi in, mipi in Lai Siangtho sim ding haksa mahmah in, ahi zongin tuni in ei mahmah in Lai Siangtho sung sim thei in Pasian hopihna direct in i zak theihna, tua bek tham lo nipi sim in i pawlpi in Bible study ci in Lai Siangtho sung thuk lut in hunte i zat theih zia i ngaihsut tak ciangin a hampha mahmah pawlpi hi hang cih tua gen phapha nuam hang. Tuni October kha nipi masa a kipan in kei kong makaih theih hun tan ciangciang Mangmuhna Lai Siangtho sung bulphuh in sinna, sinkhopna i nei dih a, kei mahmah in research taka ka bawl ding kisam ding hi. Tua khit tak ciangin i sin ding Lai Siangtho pen siapa in mangteng hong gen hiam cih a ngai bek hi lo in, Mangmuhna Lai Siangtho sung hoih takin i sim phatphat ding, i sim kikkik ding zong hong gen phapha ing. Tuni in pen Mangmuhna a lian 1 panin 22 ciang om in a vekin zo ding hi hang. Minute 25 sungin a vekin zo ding hi hang. Introduction ci in a tawp dongin zawh sawm ding hi hang. A lian khatna, a lian nihna cih danin khatkhat thuk lut man lo dingin ahi hang. A huampi in tuni in gen sawm hi hang cih tua, tuni i sin dan ding hi. In PowerPoint pan tam hong kiging man keng in. A masa penpen in a thulu ei Lai Siangtho sungah nam nih in kigelh hi. Zo Lai Siangtho sungah Mangmuhna ci in hiah ei, a diakdiak in Tedim version a kici zaw deuhte version a tam sungah Mangmuhna kici in, Pacin Ginen Cin ZIV version a man Kilakna ci in, saklam Manipur, saklam mah ci veve hangin ei kam zong sangin Manipur lam a ten amau zong Kilakna ci in, tua khit tak ciangin Mangte in Revelation ci in, Mang Lai Siangtho version tampi tak om phial mah ta se le amau a hamphatna khat vuah pen Lai Siangtho thulu ahi zongin proper names, Jesu, Peter, Mate cih dan amau version bangzah tak a tam phial zong tua dan a mi min, khua min, mun min, Lai Siangtho thulu minte kilamdang lo veve, khat bek om. Ei a pen version a tam semsem le a lawh dan a tuamtuam, Mate, Matthew, Matthai ci-in a nuam het lo khat suak hi ei mi sungah. Hih Mangmuhna cih tawh gen suak ni in, Manglai version khempeuh ah Revelation ci-in, Greek te leuleu a original mahte panin Mangmuhna kikal ciang Thuciam Thak ci hangin ah, tua pen original pen Greek tawh kigelh hi. Greek tawh kigelh in ah amau pen Apocalypsis ci-in ah, hih Mangmuhna pen Apocalypsis cih a thulu tua guan uh hi. Apocalypsis pen Greek pau hi-in ah, a hangin ah Manglai in ah direct in ah a zat uh ciang apocalyptic, apocalypse movie cih khawng bang khangnoten en ngun mahmah ding hi hang. Apocalypse cih tak ciangin ah, movie te et tak ciangin ah, leitung bei dan ding, a beina lam bulphuh zaw deuh in ah, a khiatna pai hi apocalypsis, apocalypse cih pen. Hin Lai Siangtho thulu ah a nunung penpen ah a kikoihna bang hang hiam cih leh, Thuciam Thak a gelh mi giat sung panin ah Mate, Marku, Luka, Johan, hih gospel a gelh lite sung panin ah a cidam, nungzuipite sung pan a cidam, a nunung penpen, a kum tam penpen, a dampa zong hi-in, Lai Thuciam Thak bu 27 a kigelh sung pan zong a nunung penpen a kigelh ahihna hangin le, gospel bu hi lo in ah, tua tak ciangin ah, Johan laikhak khatna, nihna, thumna ciang om in, tuate banah Mangmuhna taktak tawh zong kizom kha, mailam thu piang ding, gimna lianpite thu ahi zongin, Israelte bawlsiatna ding thu ahi zongin, kum 1000 manna thu ahi zongin, van thak, lei thak, Jerusalem khua thak cihte thu, mailam thu piang ding le leitung beina ding nam zong kigelh kha ahih manin ah, a tawpna kikoihna zong tua hang zong hi kha thei ding hi. Tua in hih lai Mangmuhna lai a gelhpa pen kua hiam cih leh, a Lai Siangtho sung mahmah hoihtakin i sim tak ciangin ah, Johan Patmos tuikulh ah thongkia in ah a om Johan ahihna thu a Lai Siangtho mun mahmah zong kigelh kha, kimu kha hi. Mangmuhna a lian 1 a neu 4-na, keimah Johan in Asia gam a om pawlpi sagihte lai kong khak hi. A om ngei khin, a om laitak, a hong pai lai ding pa amah le amah kumpi tokhom mai-a om kha sagihte kiang pana hehpihna thupha le lungnopnate, lungnopna note tungah hong om ta hen ci hi. A dangah Gospel John ahi zongin, Johan masa nihna thumnate tawh a kilamdang khatah, hih Mangmuhna keimah mah gelh hi, keimah Johan hi gelh hi, ci ngiat in ah a gelhpa ahih lam kitel sitset hi. Sawltak Paul i laigelhte zong a patna lianah keimah Khazih sila sawltak Paul in lai ka hong khak hi ci-in ah a laigelhpa kician sitset in ah kisim thei hi. Gentehna in Piancil, Paikhiatna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna cihte khawng a gelh kua hiam kithei lo hi. A thu in ah, a thu in bel um in ah Torah hi, Mosi laibu hi i cih hang, a Lai Siangtho i simna sungah keimah Mosi in ka gelh hi cih om lian lo hi. Ang Mangmuhna tak ciangin ah a gelhpa keimah Johan in ah Patmos tuikulh ah ka om laitakin ah kuate tungah gelh hiam cih leh, khak hiam cih leh, pawlpi sagihte tungah a gelh ahihna a Lai Siangtho munah om hi. Lai Siangtho hih pen, hih laibu pen Lai Siangtho sungah kikoih hen, Lai Siangtho sungah kikoih kei hen cih khensatna, canonical books kici in ah, tuate hoihtakah a ettak uh ciangin ah hih laibu a gelhpa kitel mahmah ding. A nihna, tua laibu pen pawlpi mite in ah Lai Siangtho banga na na sim thei ding, Lai Siangtho banga amau na na sang ding cih pen a qualification ah om in, tua mah bangin ah hih Mangmuhna Lai Siangtho pen a gelhpa it zawh hang hi a, hih laibu hoihtakah Lai Siangtho hi ci-a zahtak bangtakah a na sim pawlpi sagihte in ah na na ngah uh in ah, tua khit tak ciangin ah AD 397 Carthage Council ah Mangmuhna Lai Siangtho pen Thuciam Thak bu 27 sungah kihel hen ci-in ah khensatna hong nei uh ahih manin, Tua kipanin ah bangmah buaina om nawn lo in ah i Lai Siangtho sungah i gelhna, i koihna tua hang hi. Bang hangin Judah laikhakte khawng Lai Siangtho sungah kikoih thei hiam cih tak ciang amau khensatna, a khensat honkhat a omna hang cih pen tua i lungsim sungah phawk ding hi hang. Tua hi leh hih laibu Mangmuhna Lai Siangtho pen bang kum kima kigelh hiam cih hong kankhiat tak uh tak ciangin ah AD 100 kim pawl, 100 kim kici maw, ahi lian in kigen lo in ah, AD 100 kim in ah a kigelh hi ding hi ci-in ah thu um masa mi khempeuh thukim uh hi. A gelhpa kua? Mangmuhna Lai Siangtho a gelh kua? Johan. Bang kuma gelh? AD 100 kima gelh. Kua tungah laikhak kici? Pawlpi sagihte tungah, mailamah tua sagih kua teng hiam cih bel gen ding hi hang. Tua leh hih Mangmuhna Lai Siangtho pen i Lai Siangtho sungah a om theihna bang kuma kikhensat hiam cih leh AD 397 Carthage Council, tua kum in ah kikhensat hi cih tua thu masa gen hi hang. Tua leh hih Lai Siangtho sungah a diakdiak in ah a tawpna a kikoih zah khat in ah Piancil Lai Siangtho tawh a kibatna tampi takah om hi. Piancil Lai Siangtho in ah a kipat cil in Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Pasian in ni guk sung a piansak thu le ni sagih ni a tawlngak thute Piancil a lian khatna sung, a lian nihna sungah kimu a, tua mah bang hi a tawpna Lai Siangtho bu 60 le bu gukna ahi Mangmuhna Lai Siangtho in ah Jesu tawh pan in ah Jesu tawh tawp hi. A lian 1 a neu 1na, hih in Jesu Khazih kilakna Pasian in a nasemte tungah a lah dinga amah a piak a sawt lo in pel lo a hong piang ding thute ahi hi, ci hi. Jesu Khazih in ah, a nuai sim lai lehang, Jesu Khazih in ama vantungmi sawlin a nasempa John tungah tua thute lak hi, ci hi. Hih Lai Siangtho sungah a telhak mahmah tampi takte sung pan tuni-in ah thu masa i gennopna, i genna sungah i hel ding bang hiam cih leh, Johan tungah thugen pen direct in ah Jesu in a gen hun om hi. Direct in ah Jesu in Johan tungah gen in ah, tua tak ciangah Jesu in ah, Jesu Khazih in a sawl a vantungmi a zat a gensak hun om hi. Tua hi leh Mangmuhna a neih tak ciangin ah thugen kua? Jesu le vantungmi. Kua vantungmi hi ding? Vantungmi cih pen tampi tak sim zawh loh vantungmi a om hangin ah, amau nasep department, amau bel department ci kei in ah class kici in, class tuamtuam nei in ah, mailam thu piang ding a genkhol cih namte a kizangte kuate hiam cih leh messengers zong kici in, tuate pen Gabriel te class te kici hi. Mary tungah, nang gai in tapa na nei ding ci a gen pen Michael hi lo hi. Tua khit tak ciangin ah Seraphim te zong hi lo hi. Tua khit tak ciangin ah Cherubim te zong hi lo hi. A vekvua vantungmi mah hi. A iangah tua mailam thu piang a hilh zaw deuh, nang na gai ding hi, ahih kei leh tuni-in ah a lungdam huai mahmah thu kong tangko hi. Tuni-in David khua ah Khazih hong piang zo ci-a tua dan a messengers a kici tangko ding hi a kizangte pen kua hiam cih leh Gabriel le Gabriel te i class kici hi. Tua ahih manin ah hih te Gabriel in ah Johan tungah Mangmuhnate va hilh i cih direct in a om loh hang, tua dan a Mangmuhna tawh thu a hilh nam, vision a musak nam, Pasian zom ah a vantungmite kuate hi ding? Gabriel te hi ci-in ah tuni-in thu masa gen hi hang. Tua hi leh Mangmuhna a lian 1 a neu 1 in ah i simsakna, i simkhitna, Jesu Khazih in ama vantungmi sawlin a nasempa Johan tungah tua thute a lak hi, ci. Taisuk suak hi lehang, a neu 9na panin ah, Mangmuhna a lian 1 a neu 9na taisuk suak bang hi lehang, keimah Johan in haksatna kumpi gam le Jesu Khazih sikdona ah note tawh kipawlkhawmna sanggampa uh ka hi hi. Pasian le Jesu Khazih thu teci ka panna hangin Patmos a kici tuikulh ah ka om hi. Topa ni, the day of the Lord. Topa ni in keimah in kha sungah ka om a, tua laitakin ka nunglam panin pengkul ging tawh a kibang awging lian khat ka za hi. Tua awging in, keimah in Alpha le Omega, a masa pen le a nunung pen ka hi hi. Na muh khempeuh laibu sungah gelh inla, Asia gama om pawlpi sagihte ahi Efesa khua pawlpi, Smyrna pawlpi, Pergamos khua pawlpi, Thyatira, Sardis, Philadelphia le Laodicea pawlpi mite khakin a hong ci hi. Mosi le hong gen tak kei tehkak ni, tua gen nuam sia lo pen pen sial tung kik vat ding in ah. Mosi in ah Pasian hopihna tamveipi tak za in a hiang ciamteh pak het lo hi. Ciamteh pak het lo in ah, ahi zongin ah Paikhiatna a lian 17 i sim tak ciangin ah Amalek mite le Israel mite kidona om in ah, Israel mite nasia takin a gualzawhna Pasian i panpihna tawh a neih tak uh ciangin ah Pasian bang ci hiam cih leh, nang le na suan le na khakte na tuni a thupiang a mangngilh lohna dingin hih thute lai sungah ciamteh in, ci-in a sawl khit a kipanin ah thu ciamteh pan hi lai sungah. Tua mah bangin ah Pasian Jesu in ahi zongin a sawl Gabriel in ah, hih ci gen zaw ning ei. Jesu pen Gabriel tungah kilak hi. Kilang in ah mailam thupiang ding zong musak hi. Tua tak ciangin ah direct ah a gen ding Gabriel zang zong gen zel hi. A gen zel tak ciangin ah tua teng khempeuh mah pen hong gen ziau bek hi kei in, lai sungah ciamteh inla pawlpi sagihte khak in ci-in ah sawl ngiat hi. Tua ahih manin hih Mangmuhna pen Jesu Khazih kiang pan direct ah a ngah hi a, Daniel dan amah bekin thei dingin ah a hun a cin ciangah kumpite mah gen ding cih hi loin, tua Jesu Khazih kiang pan ahi zongin a vantungmi tung panah a muh a theih thu khempeuh mah pen lai-ah ciamteh dingin ah pawlpi sagihte khak ding cih hi a, tua pawlpi sagih a khakte khempeuh mah pen Lai Siangtho sungah khat khit khat hong gawm khop tak uh ciangin ah Thuciam Thak bu 27 hong pha in ah Thuciam Lui teng khempeuh mah tawh bu khat a hong gawm khawm uh a, Piancil pan Malakhi ciang pen ei tawi bu 39, tuate pen Jamnia Council kici in ah AD 90 kum in ah bu 39te pen pulpit tungah sim dingin hoih hi. Thu um mite khalam nuntakna ding, ki-ukna ding, kimakaihna ding, kitaina ding hi hang ci-in ah Jamnia Council ah Khristiante in ah kipsakna nei uh hi. Tua sungah Apocrypha a kici, Cianpe a kicite kihel kha lo hi. Tua leh hong gen pha ning, Thuciam Thak bu 27te pen Mangmuhna Lai Siangtho bek hi lo in ah, Mate pan Mangmuhna bu 27te pen AD 397 Carthage Council ah hong kipsak un ah a kigawm bu 66 tawh kisai in ah Council Conference lian mahmah mun nih ah kikipsak hi cih pen mangngilh kei ni. Tua hi leh hih Mangmuhna Lai Siangtho sungah a theihhak, a telhak, tampi tak debate a om thei thu tampi tak om hi. Tuate sung panin ah Mangmuhna Lai Siangtho sungah a center pen bel Christo center kici in ah, Khazih pen a laizang, ama gen noppi, a pulak noppi pen Khazih hi cih pen tua gen nuam ing. Gentehna, Esther Lai Siangtho sungah Pasian ci kammal khat vei zong kimu kha lo hi. Pasian cih kammal pen Isaiah Lai Siangtho sungah deihtak sim bo. Pasian kammal cih khat vei zong om kha lo ding. Thu ngen cih khawng tam veipi tak om nang Pasian cih kammal kimu kha lo hi. In laibu khat peuhpeuh in aman a bulphuh deuh le a gen tua, a hilhcian nop phat deuh om in ah, hih Mangmuhna in ah a gen nop bulpi taktak pen kua hiam cih leh, a panna hi ta leh, a laizang ta leh, a tawp dong a gen nop bulpi pen kua hiam cih leh, Khazih nasepna a sep lai ding, kumpi manna ding, tawntung tawntung a Khazih in ah uk ding mang ding Pasian ahihna a gen nop bulpi pen ahi hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna ah Mangmuhna a lian 1 a neu 1na ahi zongin Mangmuhna a lian 22 a tang tawpna, a neu a tawpna penpen ah bang kigelh hiam cih leh, tuni i Bible study ah pen Mangmuhna a lian 1 pan tawpna dong zo dih cih mah bangin ah a patna le tawpna hong sim leng. Mangmuhna a lian 22 a neu 21na, 20 pan hong sim ning ei. Hih thute teci a pangpa in, kong pai baih taktak ding hi, a ci hi. Amen, tua bang hi ta hen Topa Jesu aw, hong pai ta in. A neu 21na tawpna hi pah maw. Tua eite Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha note khempeuh tungah hong om ta hen. Hih apostolic benediction kici in ah, i Johan in ah a thupha piakna bangci piak hiam cih leh, eite Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha note khempeuh tungah om ta hen ci in ah, sawltakte in ah thupha piakna a zat tak uh ciangin ah, Lai Siangtho a gelh masa penpen James ahi zongin, a laizanga gelh Paulte hi ta leh Peter-te, Mate, Marku, Luka-te a kipan sawltakte lakah a nunung penpen, a damsuah penpen Johan in ah i Topa Jesu Khazih hehpihna thupha note tungah om ta in ci-in tua benediction, sawltakte thupha piakna i cih pen Jesu Khazih min tawh thupha kipiakna hi. Topa minthanna tang ta hen. Sawltakte in ah na lamdang a hawlkhiat tak uh ciangin ah, na lamdang a bawl tak uh ciangin ah, tua sung ka kam lo khialkhial hong theisiam un la. Nungin zong ka thugen August kha 22 ni na ciah cin, August kha 22 ni hi ken, 25 ni ka ciah ni pen maw. Tua zong nungah genkhial. Tua ciang ka genkhial a kician mahmah khat zong om lai ve aw. Hak li le a kipau khialkhial poi peuhmah e. En hiah. Tua hi in ah, sawltakte in ah thupha a piak tak uh ciang, Jesu Khazih min tawh thupha kipia in, dawi a hawlkhiat tak uh ciang Jesu min tawh dawi hawlkhia in, mi a tuiphum tak uh ciang Jesu min tawh tuiphum in, Kha Siangtho a ngah tak uh ciang Jesu min tawh Kha Siangtho ngah uh hi. Gupkhiatna i ngahna dingin ah vantung vannuai mun khempeuh ah gupkhiatna i ngahna ding min khat bek hong kipia a, tua min in Jesu min ahi ci Topa minthanna tang ta hen. Mangmuhna Lai Siangtho in ah Jesu Khazih bulphuh ngiat in ah a kipatna a laizang a tawp dongin ah a hilhcian hi cih pen tuni-in i gen a, mailamah a thuk zaw sem i gen theih bangbang gen to lai ding hi hang. Tua tak ciangin ah Mangmuhna Lai Siangtho sungah sagih cih tam veipi tak kigelh hi. Tua sagih cih a kigelhte tawm en suk pak hi lehang samsam in a maw. Mangmuhna lian 1, 1 pan 3na ciang i et tak ciangin ah pawlpi sagihte i thu mu hi hang. Pawlpi sagih cihte pen den a i gensa mah bangin ah Efesa, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Hih pawlpi sagihte tungah laikhak hi. A nihna pen ciaptehna sagih, pengkul sagih cih om in ah, a lian 4 a neu 11na ciangah tua thu kigen hi. Tua khit tak ciangin ah seven bowls, gimna lianpi sagih, Pasian hehna hai sagih cih tua a lian 15, 16na sungah mu hi hang. Tua khit tak ciangin ah kham meivak sagih ci-in ah a lian 1 a neu 12, 20na sungah mu hi hang. Aksi sagih cih zong om leuleu in ah tua a lian 1 neu 16, 20na sung aksi sagih cih mu hi hang. A lian 1 neu 20na ah vantungmi sagihte cih mu hi hang. A lian 1 neu 4na kha sagih cih kimu leuleu hi. Kha Siangtho sagih cih ei khiak, ei Lai Siangtho sung kilet in ah Kha Siangtho sagih a pha hi lo in ah a iang kicinna a genna den ciang gen lai ni. Tua tak ciangin ah tuuno le ki a nei sagih, tuuno ki nei a sagih, ki sagih nei in ah mit sagih a nei tuuno cih zong a lian 5 a neu 6na sungah mu hi hang. Tua ciangin ah vanging, sagih vei vanging cih zong om citciat in ah a lian 10 a neu 3, 4. Tua khit tak ciangin ah gulpi, santang lai gulpi a kici in ah lutang sagih le, lutang sagih le crowns, lukhu sagih nei cih a lian 12 neu 1na sungah mu hi hang. Tua khit tak ciangin ah sapi in ah lutang sagih nei cih tua a lian 13 a neu 1na sungah om in ah, tua ciangin ah a kizuak numei le sapi cihna sungah zong lutang sagih cih kigen leuleu in ah, tua khit ciangin ah mual sagih, kumpi sagih cihte a kipan thupha nam sagih cih pen Mangmuhna Lai Siangtho sungah sagih cih tam veipi tak kimu hi. In ah tua sagih a tamzaw sagih cihte pen perfection ci in ah kicinna a genna ahi hun om hi. Khat veivei tuhun lai-a thusuak nei a kici pawlkhatte in ah nambat khawng a tuamtuam a khia thei uh hi. Nambat 3, nambat 5, nambat 7, nambat 9 cih a tuamtuam. Tua mah bangin ah Lai Siangtho, Mangmuhna Lai Siangtho dekdek bangah sagih ci-a zong, thum ci-a zongin, nga ci-a zong, guk ci-a zong, gentehna in sang nambat 666 ci-a zong, nambat tampi tak kigen phadeuh in ah tuate pen amau mun dungzui a a khiatna a context ah om hi cih tua hih milmial khat in ah gen nuam hi hang. Hih Mangmuhna Lai Siangtho pen Piancil tawh nakpi takin ah kilink, kizom kha hi. Tua khit tak ciangin Daniel Lai Siangtho ahi zongin, Ezekiel Lai Siangtho ahi zongin, leh gensuk vel hi lehang, Jeremiah ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Isaiah Lai Siangtho tawh nakpi takin ah kizom phadeuh hi. In ei a dingin ah bang thupi mahmah hiam cih leh, hih Mangmuhna Lai Siangtho hun sunga gimna lianpite ahi zongin, pawlpi sagihte tunga hilhkholhnate pen tu laitaka i maingat dingte tawh a kituak ding tampi tak om ahih manin ah, nakpi takin lunggulh huai mahmah in ah, a diakdiakin Jesu Khazih hong pai kuan cianga thupiang ding, the signs of his coming, hong pai kuan cianga a lim hong kilang ding i cihte pen tuhun ah nakpi takin ah tampi hong kilang khin ahih manin ah, Mangmuhna Lai Siangtho in ah Jesu Khazih hong pai kik ding a naizia tampi tak hong nosuahsak dingin zong i Bible study tungtawnin ah lamen hi hang. Bek tham loin ah a tawpna ka gen nop bang hiam cih leh, tuhun tak ciangin nuclear galvan nakpi takin ki-update hi. Thauvui thautang a lian theithei, khua khat khat, gam khat khat a kangtum zo zah khop dingin ah, nasia takin ah galvan kibawl in ah, mihing thah ding takpi tua zah tak galvan ki-update a, gal kidona nasia mahmah in ah gal lian, galvan lianpipi kilawn phial mah ta se leh, Jesu Khazih hong pai baih ta ding ci kigengen mah ta leh, kuamah i dipkua lo in ah, kuamah kipatau lo hi. I ngei bangin kiom lel hi. A gilote gilo semsem in, a kitawngte kitawng semsem in, a kihuate kihu semsem in, itna kiam semsem hi. Ahi zongin i Lai Siangtho simna, a tawpna i simna mah bangin ah, a sawt loin Jesu Khazih, mite up Jesu hong pai kik kei phial zongin, nang le kei i lamet Jesu Khazih pen a sawt loin hong pai kik ding ahih manin ah, a ready sa a om dingin ah pawlpi mimal khat ciat Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ni. Sia Michael hong paito hen la. October kha a suak khempeuh a mailam ah hong pai unla, Sia Michael in ah thunget hong makaih ding hi. October kha a suakte pen melhoihte kici in maw? Tua ciangah November kha a suakte i gen ciang a melhoihte mah ci leuleu dih e. I vek a khasim a melhoih dih maw? In October kha a suak khempeuh mah a mailam ah hong pai unla, Siapa in ah thupha hong pai in ah thungetna hong makaih ding a, tua khit tak ciangin ah praise and worship kizomto suak ding hi.